Bahasan pertama, jadi wajib menurut syara mengetahui sifat-sifat yang wajib bagi Allah, sifat mustahil bagi Allah, sifat yang jaiz atau mungkin atau jaiz itu boleh menang bagi Allah. Nah, sebelum melangkah ke sana kita bahas dulu tentang hukum. Hukum itu, nah, karena kan hukum saya wajib, naon? Tadi wajib menurut akal, wajib menurut syara. Nah, hukum itu definisi hukum isbatu amrin di amrin aw nafyuhu anhu. Menetapkan satu perkara terhadap perkara yang lain. Atau tidak menetapkannya, menafikannya, itu hukum. Nah, hukum itu ada 3. Ada yang disebut hukum syara, hukmun syar'iyun. Ada yang disebut hukmun adiyun, ada yang disebut hukmun akliyun. Hukum itu ada 3. Ada yang disebut hukum syara, ada yang disebut hukum adat, ada yang disebut hukum akal. Jadi ketetapan menurut syara, ketetapan menurut adat, ketetapan menurut akal. Ini. Apa hukum syara itu? Hukum syara itu kitabullah atau kalamullahi al-muta'alliqu bi fi'lil sahsi. Kitab Allah, kalam Allah yang menyasar terhadap pekerjaan orang mukallaf. Mukallaf itu, definisi mukallaf itu akilun baligun, eta mukallaf, berakal dan baligh, eta mukallaf disebut mukallaf di dalam agama. Yang menjadi objek hukum, yang menjadi objek ketetapan. Jadi ketetapan Allah yang menyasar setiap pekerjaan mukallaf min haitsu taklifu awil wad'u, ditinjau dari segi beban tanggung jawabnya, perintahnya, awil wad'u atau perbakuannya. Nah, hukum syara itu ada 5 atau 4. Yang kita tambah 5. Yang pertama wajibun, ada disebut wajib. Kemudian haramun disebut haram. Mandubun atau sunnatun disebut sunat atau mandub atau mustahab atau hasan, banyak istilahnya. Makruhun, makruh. Mubahun, mubah. Bahkan satu pendapatnya yang menyebutkan hilaful aula, yang dimasukkan hilaful aula. Tapi mayoritas ulama, jumhur ulama mengatakan hilaful aula itu ya makruh sebenarnya, sama dengan makruh gitu. Walaupun beda dalam segi implementasi lah, segi kondisi. Nah, yang disebut hukum syara itu ada wajib, haram, sunat, makruh, jaiz, sama hilaful aula kalau mau dimasukkan. Apa wajib menurut syara, apa haram menurut syara, apa makruh menurut syara, sunat menurut syara, dan jaiz menurut syara. Kita sudah maklum wajib itu mayusabu ala fali wa yu'aqabu ala tarki. Segala sesuatu yang apabila dikerjakan akan mendapatkan pahala, apabila ditinggalkan akan mendapat siksa, itu wajib. Nah, berarti wajib cek syara. Sehingga tadi ada wajibu ala mukallafin, wajib kepada setiap orang mukallaf. Nah, wajib ini wajib menurut syara. Sehingga apabila dikerjakan akan mendapat pahala, apabila tidak dikerjakan akan disiksa. Wajib apa yang wajib? Ayarifa ma yajibu, ayarifa mengetahui apa-apa yang wajib. Ada kata wajib. Nah, wajib di sini itu adalah wajib menurut akal gitu. Ma yajibu, nah wajib menurut akal. Sifat yang wajib menurut akal di Allah.
Jadi wajib menurut Sarama sederhana sebenarnya mau didefinisikan secara benar panjang lah, panjang teuing eta mah kudu ngajina ngaji nyaan di pesantren lah. Panjang teuing. Yang kedua haram, lawannya wajib. Haram itu sebaliknya, mayu aqabu ala palihi wa yuthabu ala tarkihi. Segala sesuatu pekerjaan yang apabila dikerjakan akan mendapat siksa, apabila meninggalkan akan mendapat pahala. Meninggalkannya karena dat meninggalkannya, bukan karena yang lain. Jadi meninggalkan itu karena Allah. Ya, karena Allah. Ari ninggalkeun karena teu boga duit mah. Ya. Yang seterusnya ada sunat atau mandub atau tatau atau mustahab dan lain sebagainya. Menurut ulama ini ada yang menyatakan artinya itu saja sama. Tetapi walaupun ada sebagian ulama yang mengatakan ya berbeda. Nah, beda. Mandub, mustahab, kemudian sunat, nah ada yang mengatakan berbeda. Tetapi ya kita anggap, tapi pada intinya prinsipnya sama lah. Sunat itu apa? Mayusabu ala pa'lihi walayu aqabu ala tarkihi. Pekerjaan yang apabila dikerjakan dapat pahala, apabila ditinggalkan tidak mendapat apa-apa. Nanti disiksa gitu ditinggalkan di atas sunat. Kemudian ada makruh sebaliknya sunat. Mayusabu ala tarkihi walayu aqabu mayusabu ala tarkihi walayu aqabu mayusabu ala tarkihi walayu aqabu ala palihi. Apabila meninggalkannya mendapatkan pahala, apabila tidak mengerjakannya tidak mendapat apa-apa. Artinya henteu pahala eueuh disiksa henteu gitu. Teu disiksa. Jadi makruh itu pekerjaan yang apabila dikerjakan tidak disiksa, tidak mendapat pahala, apabila ditinggalkan mendapat pahala. Lamun ninggalkeun anak karena tahu dat itu makruh. Contohnya seperti ngarokok. Ngarokok lamun ninggalkeun anak karena nyaho rokok teh makruh, teu ngarokok kunaon eta teu ngarokok makruh teu ngarokok. Nah, menang pahala. Ai kunaon teu ngarokok teu buka duit, teu menang pahala. Gitu. Menang pahala ini nggak akan ngarokok atau teu beuki saya mah karena teu beuki. Jadi karena tidak suka teu ngarokok teh eta mah teu menang pahala henteu. Ya. Matak mun aya rokok we da menang pahala. Jadi menang pahala itu kita mendapatkan pahala itu ketika meninggalkannya karena tahu itu makruh. Jadi karena makruhna ninggalkeunana teh. Jadi karena makruhna. Nah, yang kedua ada yang disebut hukum adat. Apa hukum adat itu? Isbatu amrin ay sabab, isbatu amrin li amrin, menetapkan suatu perkara ay sabab, li amrin kepada perkara yang lain ay musabbab, au nafyuhu anhu atau menafikannya, tidak menetapkannya. Diwasitati tikror dengan perantara terjadi berulang-ulang. Kata hukum adat. Jadi hukum adat mah hukum sebab akibat. Jadi sebab sababna udahar. Nah, itu hukum adat. Adatna kenyang itu sababna kenyang itu makan. Sebabna sehat itu berobat. Sebabna punya duit itu usaha. Irtibat ada hubungan antara sabab jeung musabab eta adat. Cek adat biasa nak kalau terbakar panas. Adat. Tanpa dengan tidak mesti harus begitu gitu. Tidak mesti harus begitu. Karena satu waktu hukum itu tidak berlaku. Jadi tidak jadi kemistian hukum adat. Karena satu waktu dibakar henteu panas. Contohnya seperti Nabi Ibrahim.
Nabi Ibrahim dibakar teu panas Nabi Ibrahim. Tanpa jadi kemistian eta. Contohnya lamun orang minum bodrek cager, tapi nanti misti Pak. Dan kebiasaan. Jadi adat itu adalah kebiasaan. Jadi karena terjadi berulang-ulang, maka ditetapkanlah itu sebagai hukum, disebut al-adah al-muhakkamah. Hukum sok jadi adat, sok jadi hukum. Jadi hukum nak sebeuh beuteng teh biasana kudahar gitu. Jadi kade salah ngartikeun al-adat muhakkamah teh hukum sok jadi adat, sok jadi hukum. Pedah biasana di urang nyawer organ geus jadi adat, jadi menang lain. Jadi nu dimaksud adat dina definisi al-adat muhakkamat mah lain adat eta mah urf, bahasa Arabna urf, tradisi. Jadi urang mah sok nyebut adat oge eta teh. Tradisi beda. Jadi nu disebut adat mah tadi. Adatna biasana disebut adat teh seuneu panas. Nya. Eta adat lamun teu dahar lapar. Ya. Es tiis, eta adat nu kitu disebutna. Nah, al-adat, al-muhakkamat adat itu apabila terjadi berulang-ulang maka jadilah hukum, disebut hukum adat gitu. Oh, adatna biasana adatna kalau sudah makan ya kenyang. Gitu. Tapi na kan teu saeutik jelema dahar wae tapi teu seubeuh-seubeuh. Ya. Tidak sedikit orang makan tidak kenyang-kenyang. Jadi jangan salah mengartikan al-adat muhakkamah itu disangka bahwa karena jaipongan itu sudah disukai oleh setiap orang dianggap menang gitu. Karena cenah al-adat muhakkamat dan adat masuk jadi hukum. Pedah kabeh geus menangkeun termasuk ustadna geus milu nyawer, bah jadi menang hukum henteu. Anggar we haram nya, kudu diaku walaupun resep nya. Kudu diaku. Urang teh jaipongan atawa naon teh nyawer haram. Naon haramna ngadenge sora awewena haram, ningali bujurna haram, jadi loba haramna loba. Tapi na beuki eta mah urusan lain ai beuki mah gitu. Tapi na kudu diaku karena ari iman mah ngaku indian aku we. Ai masalah beuki mah eta mah urusan lain boro-boro ujang cenah akang oge resep cenah teh. Ngan bedana cenah ari ujang mah molotot, ari akang mah meletet cenah kitu lah. Kira-kira. Ayam ustad oge sabenerna mangan tadi ari lain ustad mah molotot, ari ustad mah cukup meletet we. Daerah ku batur. Eta teh lamun eueuh batur mah sarua milu joget eta teh. Kemudian ada yang disebut yang ketiga hukum akal. Isbatu amrin di amrin aw nafiu anhu min ghairi tawaqqufin ala wad'i wadi'in aw tikrarin. Menetapkan satu perkara terhadap perkara lain tanpa atau tidak menetapkannya, tanpa mempertimbangkan, tanpa menanti ketetapannya seorang yang menetapkan, atau tanpa melihat berulang-ulang berulang-ulangna seperti adat. Nah, hukum akal teh aya tilu, aya wajib, aya mustahil, aya jaiz. Wajib menurut akal, mustahil menurut akal, ada jaizun menurut akal. Apa wajib? Wajib itu alladzi la yaqbalun tipa atau mala yatasawwuru fil akli adamuhu, gitulah. Wajib itu akal tidak bisa mengerti apabila perkara itu tidak ada. Eta wajib cek akal. Lamun cek akal teu ngartieun, akal moal narima lamun perkara eta eueuh maka wajib. Contoh seperti sifat Allah. Contoh seperti wujudna Allah. Akal moal ngartieun lamun eueuh. Tapi akalna akal anu salametnya. Akal anu cager. Yang kedua mustahil sebaliknya. Mala yatasawwaru fil aqli wujuduhu.
yang tidak dimengerti, tidak tergambar oleh akal, tidak dapat dicerna oleh akal adanya perkara itu. Contoh seperti eueuhna Allah, tidak adanya Allah. Yang ketiga adalah jaiz. Jaiz itu imkanul amroyni, jadi mungkinnya dua hal. Aya pantas, pantas. Aya bisa, bisa, eta jaiz. Jadi aya mungkin, aya bisa, bisa. Aya ketika ada akal ngerti, ketika tidak ada juga akal ngerti, eta jaiz. Seperti apa? Seperti wujudu hadhil alam, ayana ieu alam, ayana semesta ieu kan jaiz. Ayana pantas, da aya nu ngayakeun eueuhna oge pantas. Da faktana loba anu eueuh gitu. Dah, itu sekelas teu kudu jero teuing hese. Lamun dina Johar Tauhid mah ieu jero ngabahas bab ieu teh mah anggeus sabulan. Ngabahas bab ieu teh dina Johar Tauhid mah anggeus sabulan. Lila ya, ngartikeun hukum oge lila. Atuh iraha tamatna lamun ngartikeun eta mah. Kaburu lebaran manten. Makanya ngajina sabulan sakali. Nah sudah. Nah kemudian kata musonib di sini dikatakan yajibu ala kulli mukallafin, wajib kepada setiap orang mukallaf. Mukallaf itu akilun baligun, orang yang berakal dan balik. Akal nasihat balik. Balik dalam ditinjau tina segi umur geus 15 tahun atau belum 15 tahun tapi geus, kalau laki-laki sudah mimpi jima, kalau perempuan sudah men pamana. Encan 15 tahun, tapi nak geus di atas 9 tahun kalau perempuan. Tadi wajib menurut syara, wajib itu apabila dikerjakan mendapat pahala, apabila ditinggal disiksa. Wajib naon ayyarifa, mengetahui sifat-sifat yang wajib menurut akal. Iya mah tadi. Wajib menurut akal. Apa wajib menurut akal itu? Akal tidak nerima apabila tidak ada. Mengartian akal. Wajib menurut syara kepada setiap mukallaf mengetahui segala sesuatu sifat-sifat yang wajib bagi Allah, mengetahui sifat-sifat yang mustahil bagi Allah, mengetahui sifat-sifat yang jaiz, yang wenang bagi Allah, yang mungkin bagi Allah. Nah wajib dah. Wajibna wajib ain. Wajib ke setiap orang yang sudah balik. Jadi timimiti 15 tahun nepikeun ka ayeuna teh wajib. Fardu ain hukumna. Kita mengetahui sifat ini wajib. Lamun teu nyaho nya dosa, karena tadi definisi wajib itu disiksa lamun teu dikerjakeun. Nya doraka. Teu sah imana bahkan teu nyaho teh. Ari jumlah aqaidna 50 sadayana sing apal hiji-hijina ulah poho salawasna aqaid nu 50 lamun teu apal kadinya ibadah teu ditarima sabab tacan sah imana. Kalau kita tidak mengetahui sifat-sifat yang tadi, yang wajib, yang mustahil, yang jaiz bagi Allah, yang wajib bagi Rasul, yang mustahil bagi Rasul, yang jaiz bagi Rasul, maka iman urang can sah. Ulantaran iman urang can sah, maka salat urang teu ditarima, puasa urang teu ditarima, ibadah haji sok sanajan bolak-balik teu ditarima. Sabab syarat sahna ibadah teh aya imanna. Syarat sahna salat bisa dianggap sah lamun dipigawe ku jelema Islam. Orang kafir mah rek salat 100 rakaat ge moal ditarima. Nu disebut Islam teh nu kumaha? Anu sah imana, nu bener imana. Anu bener, yang benar imana teh kumaha? Anu memenuhi 4 syarat yang telah diceritakan, teman. 1 harus indian, harus mengakui terhadap yang diimani. 2 harus ada qabul, menerima terhadap apa ketetapanna, narima. Oh iya wajib kudu ditarima wajib, iya haram kudu ditarima haram, iya makruh kudu ditarima makruh. Ulah ngahalalkeun perkara anu haram atawa sabalikna ngaharamkeun perkara anu halal. Kawin teh halal kemudian diharam-haramkeun. Diharam-haramkeun tong poligami, cenah poligami mah eta mah tradisi Arab. Tidak boleh.
diharam-haramkeun anu Al-Qur'an ngahalalkeun. Ai masalah tidak mau mah eta mah bukan urusannya. Mung di poligami lain urusan, tetapi ulah sampai ngaharam-haramkeun. Karena ngaharamkeun apa yang dibolehkan jadi membuat iman tidak sah. Tidak sah. Nah, jadi bahkan kewajiban ini yang permula awal yang harus ditanamkan kepada anak-anak kita pas balik. Awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni. Hal pertama yang wajib diketahui oleh orang balig yang mukallaf, orang balig yang berakal itu, orang mukallaf, orang balig pas mimiti baligna teh panggeulana teh nyata ma'rifatul ilah, mengetahui siapa Tuhannya. Ma'rifat. Yang mengetahui Tuhan nyata nyawa karena sifat-sifat. Nah, yakni mengetahui sifat-sifatnya. Wa ma yastahilu, mengetahui apa yang mustahil. Tadi definisi mustahil teh akal tidak akan menerima kalau perkara itu ada. Jadi mau ngartieun akal lamun Allah boga balan gitu. Akal teu narima. Wa ma yajuju, yang wenang, yang mungkin, yang boleh. Jadi seperti apa? Seperti jami'u af'alillah, semua pekerjaan Allah itu jaiz bagi Allah, mungkin bagi Allah. Ngayakeun mungkin, mengadakan mungkin, mengtidakadakan mungkin. Oke, sampai di sini. Menit lagi nih. Fayajibu maka wajib pihakhi ta'ala, di haknya Allah Ta'ala. Apa wujudu, sifat wujud. Wadiduhu, adapun lawannya sifat wujud al-adamu adam, artinya nihil, tidak ada, hampa. Wadalilu, dalilnya ala dalika terhadap wajibnya Allah wujud. Wujudu hadhil makhlukoti adalah adanya semesta makhluk-makhluk ini. Wajibu, dan wajib fi hakhi ta'ala. Kata musannif, wajib di haknya Allah Ta'ala. Wajib menurut akal, iya mah. Wajib cek akal urang bahwa sosok yang kita anggap Allah itu harus memiliki 20 sifat ini loh. Lamun kurang we hiji eta lain Allah. Jadi yang kita anggap Tuhan itu menurut akal kita wajib memiliki 20 sifat ini. Wajib. Apabila satu saja tidak ada maka lain Tuhan. Dan mustahil memiliki 20 lawannya menurut akal kita. Nah, sifat yang wajib dimiliki oleh Allah, oleh Tuhan yang kita pertuhankan, yang kita asyhadu alla ilaha itu ilah yang didaulat oleh menjadi Tuhan oleh kita itu harus memiliki sifat-sifat yang akan dibahas ini. Nah, sifat ketuhanan itu, sifat uluhiyat, sifat ketuhanan itu terbagi menjadi 4 kelompok atau 5. Yang pertama ada yang disebut sifat nafsiyah. 1. Yang kedua ada sifat salabiyah. Yang ketiga ada, jadi 4 ya. Yang ketiga ada sifat ma'ani. Yang kelima ada sifat ma'nawiyah. Yang keempat ada sifat ma'nawiyah, jadi 4. Sifat nafsiyah hanya 1, yaitu al-wujud, wujud. Kenapa disebut sifat nafsiyah? Karena hakikatnya yang menjadi sifat itu adalah dat. Datnya nafsu, an-nafsunya, datnya Allah. Jadi disebut sifatnya karena Allah bahasa dia anu layak gitu. Keur ngagambarkeunana. Jadi kieu ya, definisi sifatnya. Sifat itu azaidu anidat. Ya, definisi sifat. Sifat itu azaidu anidat. Sesuatu yang nambah dari dat. Disebut data ieu meja dat. Sifat da disebut sifatna ieu meja ya, ieu datna. Datna. Sifat teh naon? Ditinjau segi warnana coklat.
sifat hiji bentukna kotak, dua tah sifat bentukna eta sifat fisikna teas sifat kan. Tapi kan teas, kotak, coklat lain meja ngan sifat anu napa dina meja ieu terkadang pisah coklat dina meja ieu da aya coklat lain meja aya ya. Ada coklat bukan meja, ada kotak bukan meja, ada keras bukan meja gitu. Daek pisah nah itu sifat. Jadi sifat mah amrun jaidun, sesuatu tambahan anu nempel dina dat, lain dat. Lain dat. Da sifat. Amis lain gula lain. Amis-amis, gula-gula ngan nempel dina gula. Aya anu nempel na mayam lazim ngintil-ngintil teu daekeun pisah. Seperti amis kana gula, kan teu daekeun pisah, setiap aya gula pasti aya amisna. Nempel we terus ka mana-mana ge teu daek pisah. Eta lazimun disebutna ngintil-ngintil. Lamun bahasa Sunda mah teuing bahasa Indonesia na naon? Bahasa Indonesia lazimun ngintil-ngintil we tuluy. Seperti asin karena garam terhadap garam. Karena daekeun pisah. Di mana ada garam di situ ada asin. Tapi asin itu bukan garam, lain garam tapi sifat anu nempel dina garam. Jadi sifat jeung dat. Jadi kudu paham. Nah, wujud itu bukan sifat demikian. Wujud jeung dat Allah nah teu bisa dipisahkeun. Jadi nu disebut wujud teh lain sifat anu nempel dina dat Allah lain. Nu disebut wujud teh nya dat Allah itu gitu. Nu disebut wujud teh nya dat Allah itu bukan seperti coklat dina meja lain. Jadi bisa dipisahkeun ieu wujudna ieu Allah nah henteu gitu. Tidak. Jadi wujud itu dat Allah, makanya disebut sifat nafsiyah. Hakikatnya yang menjadi sifat itu adalah datna. Jadi hakikatnya mah lain sifat, ai wujud mah sebenarnya mah. Ngan disebut sifat jadi disebut sifat itu ya karena eueuh bahasa anu pantes disebutna kudu naon gitulah. Harus apa disebutnya? Wujud. Hanya kewajiban urang mah urang wajib nekadkeun yen Allah teh wujud. Apa artinya wujud itu? Aya. Ada Allah itu. Ada. Jadi sakitu we geus tekankeun ada. Lamun kemudian bertanya orang kritis bertanya, cenah kan sesuatu yang ada teh kudu terlihat. Kalau Allah ada mana cenah Allah nah seperti Dahriyah. Seperti orang-orang ateis yang tidak percaya Tuhan karena tidak nampak, nihilis, tidak ada. Ya. Nah jawabannya mudah kan, tidak setiap yang ada itu harus nampak, kudu katingali ku panon. Setiap. Tidak setiap. Tidak setiap yang ada itu bisa ditunjukkan di mana. Kita kalau belajar ilmu orang percaya dina air ini ada mineral ya, ada mineral nah aya mineral eta disebut air mineral, aya mineral nah aya minimal kandungan airmu itu H2O, aya naon H teh hidrogen sama oksigen. Nah nu oksigenna di belah mana cai, hidrogenna belah mana cai, belah mana coba. Tapi na cek pengetahuan bahwa air itu mengandung dua unsur, hidrogen sama oksigen. Rumusna H2O. Tapi lamun disuruh ngabuktikan mana hidrogen mana oksigenna kan hese. Belah mana? Apakah di luhur oksigen dihandap hidrogen atau sabalikna apa digigir apa di belah mana? Kan lieur. Mana aya teh? Kemudian kita kalau minum ini apa? Aduh, banyak sponsornya malam ini mah. UC 1000 cenah ieu teh vitamin C. Urang percaya ieu aya vitamina. Coba belah mana disebut vitamin C na? Ya sebelah mana nu disebut vitamin C na ieu? Belah mana?
mana atau mana we, jangan sebelah mana we mana nu disebut vitamin C na teh. Nah botolna nu disebut vitamin C teh. Sehingga lamun nginum teh piceun cairna huapkeun botolna gitu vitamin. Nah mana nya dalamna teh nah airna, nah konengna mah pewarna, nah apanya yang disebut vitamin itu mana? Tapi orang yakin karena berdasarkan keterangan di tempe di dia aya vitaminan, ada vitamin C. Tapi kan kita ngabuktikan belah mana matanya oke. Pun demikian Allah. Jadi kalau dipertanyakan di mana Allah, mah aya nu bisa ngajawab karena Allah itu tidak tercover oleh pertanyaan di mana. Tapi aya. Apa buktinya Allah itu ada? Nah, apa buktinya bahwa vitamin itu ada? Kan kita ada pertanyaan itu. Apa buktinya bahagia itu ada? Apa buktinya sedih itu ada? Kan di belakang ditanya sedih dan bahagia itu di mana? Seperti apa? Oh, sedih bahagia mah aya dina harta, aya dina duit. Ini ngata jelema beungar sok ceurik. Sok sedih biasa. Berarti tidak mesti bahagia itu di dalam kekayaan. Kalau sedih ada di dalam kemiskinan, ini jelema miskin osok seri. Tahu. Tuh. Kita lagi jalan lewat rumah si Jaen. Aduh, kenaon surah seri, ini jika nu bungah ka tempona teh, siga nu bungah ka tempona surah seri. Seri itu ketawa itu bukan bunga, bukan bahagia, tetapi ciri bahagia. Jadi kita tidak bisa melihat bahagianya, tetapi bisa ningali ciri naon seri, ketawa. Nah kita juga tidak bisa melihat Allah, tapi bisa ningali tanda naon wadalilu yang menjadi dalilna ala dalika terhadap wajibnya wujud bagi Allah, wujudu hadhihi makhlukot, adanya makhluk ini. Aya semesta. Akal bakal mikir, akal urang. Ieu semesta, langit, bumi, kita beserta isinya pasti aya nu nyieun. Nu nyieun teh pasti beda jeung anu dijieun. Da meja moal sarua jeung nu nyieunna. Ya meja itu kan tidak akan sama, pasti aya nu nyieun. Tidak akan sama dengan yang bikinan. Nu nyieunna pasti beda dengan yang dibikin. Alam ini pasti ada yang bikin dan yang bikinnya pasti beda dengan alam. Nah yang bikin ini siapa? Yang bikin ini kudu wujud, kudu aya, wajib cek akal. Aya nate kudu wajib cek akal. Jadi akal tidak akan mengerti lamun yang menciptakan langit ini, yang menciptakan semesta ini, tidak ada. Atau sebelumnya tidak ada, kemudian ada. Lamun ada yang berpendapatnya Allah itu ada, tapi sebelumnya tidak ada. Seperti pendapatnya Aristoteles yang menyatakan bahwa adanya Tuhan itu berbarengan dengan adanya alam. Gitu. Begitu ada alam, aya Allah, gitulah cek Aristoteles mah. Aristoteles itu guru filsafat. Bahkan Imam Ghazali juga sebagian filsafatnya ya belajar dari murid-muridnya Aristoteles, gitu Imam Ghazali itu. Dari murid-muridnya Aristoteles. Tapi kemudian sama Imam Ghazali pendapat-pendapatnya Aristoteles banyak yang direvisi, diperbaiki. Ya seperti pendapat tadi kata Imam Aristoteles percaya bahwa alam itu ada yang jadi alam dengan Tuhan ini, cek Aristoteles mah bareng ayana, begitu aya alamnya aya Tuhan. Gitu. Jadi alam teh teu dijieun ku Tuhan, tidak dibikin sama Tuhan. Bareng we. Nah, kalau kita, pendapat kita itu tidak. Alam itu yang bikinnya Allah, Tuhan. Nah, Tuhan itu sama kita dinamakan Allah, salah satu namanya gitu. Allah itu salah satu namanya, Tuhan. Nah, satu sifat pertama yang wajib dimiliki oleh sosok yang didaulat sebagai Tuhan itu adalah harus ada. Itu keniscayaan, itu kemustian, kewajiban menurut akal. Karena kalau tidak ada, bagaimana yang tidak ada bisa mengadakan yang ada? Bagaimana yang tidak ada bisa mengadakan semesta ieu gitu? Lamun eueuh
Aneh ari jelema anu nyieuna eueuh ari ciptaanana aya kan aneh. Seperti budak aneh ari bapana eueuh anakna aya. Budak saha teh teuing budak saha. Pasti aya anu berbuatna pasti aya, tidak mungkin. Wajib. Cek akal, tadi akal tidak akan mengerti, akal mau narima lamun Tuhan itu tidak ada. Kalau Tuhan itu tidak ada. Karena apa? Aya ciptaanana, setiap aya ciptaan pasti aya nu nyiptakeun. Tanu nyiptakeunana teh disebut Tuhan teh ya. Namana salah sahiji namana ku Islam disebut Allah. Salah satu namana, banyak namana teh aya 1000. Nama Tuhan itu ada 1000. Nah dina Quran ayat 88 yang kita sebut Asmaul Husna. Cuma nama pangagungna yaitu Lafzul Jalalah, yaitu Allah. Eta nama pangagungna, nama pangistimewana, pangagung-agungna, pangistimewa-istimewana. Sehingga tidak boleh satu orang pun dinamakan Allah selain Allah dinamakan Allah. Temenang, urang boga budak karena sa Allah. Nah, temenang. Tapi menang mun Rahman. Ngaran budak sa Rahman, tapi abdolnya pakai Abdur Rahman. Tapi lamun teu make Abdun ge teu naon asa ulah naekankeun eta Asmaul Husna we Rahman, sa budak teh Rahman. Kusabab inuna Cairoh bapana Oman jadi rajaran Rahman gitulah. Lain urusanana jeung Asmaul Husna cenah ieu mah eueuh. Nah tapi lamun budak di ngaranan Allah tidak boleh. Tidak boleh apapun dinamai Allah kecuali Allah, teu meunang. Ini istimewana lapan Allah. Nah jadi kesimpulannya begini. Tadi, jadi kita sudah mendapatkan informasi bahwa hukum itu ada yang disebut hukum syara, ada yang disebut hukum akal, ada yang disebut hukum adat. Hukum syara itu ada 5. Yang ada yang menunjukkan 6, ada yang menunjukkan 7, tapi orang maklum biasa 5. Ada yang disebut wajib, haram, sunat, makruh, sama jaiz, mubah atau jaiz atau mubah. Ya, mubah. Mubah itu ditigawe temenang nanaon, ditinggalkan juga tidak mendapatkan apa-apa, eta mubah. Kemudian ada hukum adat teh irtibatna hubungan sebab akibat. Kenyang biasana sebabna makan. Lamun hayang kenyang sababna makan eta hukum sebab akibat yang tidak jadi kemistian. Lamun hujanan anginan biasana panas tiris. Itu hukum adat. Jadi kejadian yang berulang-ulang sehingga kemudian dijadikan satu hukum. Nah kemudian ada hukum akal. Nah hukum akal itu ada 3. Ada yang disebut wajib, ada yang disebut mustahil, ada yang disebut jaiz. Wajib itu akal tidak akan menerima apabila sesuatu itu tidak ada. Mustahil itu lawannya akal tidak menerima apabila sesuatu itu ada. Nah kemudian jaiz itu atau boleh akal menerima ada dan tidak. Nah ayana pantas cek akal, tidak adanya juga pantas cek akal. Seperti ayana kita, ada anak kita, ayana pantas, eueuna pantas. Maneh kunaon rumah tangga geus can boga budak wae. Cek akal wajar, cek akal pantas cek akal. Teu dan teu kemistian urang kawin kudu boga budak. Jadi eta anu jaiz ya, teu wajib. Nah kemudian wajib bagi setiap mukallaf itu yang berakal dan balik mengetahui sifat-sifat apa saja yang wajib menurut akal kepada Allah, dimiliki oleh Allah. Wajib menurut akal orang dimiliki oleh Allah. Dan harus mengetahui sifat apa saja yang mustahil menurut akal kita dimiliki oleh Allah. Dan sifat apa saja yang menurut akal kita dimungkinkan, dibolehkan dimiliki oleh Allah. Jadi karakter sifat ini. Nah apabila sifat ini ada, maka sosok, maka dat itulah disebut Allah. Apabila eueuh we hiji, maka teu layak disebut Allah. Urang berarti entong nyembah kadinya lain Allah.
Nah makanya fungsina kita mengkaji ilmu tauhid itu untuk memeriksa apakah selama ia urang geus nyembah hadat anu bener, urang geus nganggap Allah ka Allah, apa jangan-jangan urang nganggap Allah ka lain Allah. Jangan-jangan urang nganggap Allah teh ka Siddhartha Gautama. Jangan-jangan kita nganggap Tuhan itu ke Siddhartha Gautama, benar disebut nama Allah, tapi tidak sesuai kriterianya, tidak sesuai dengan Allah yang semestinya. Seperti tadi sifatnya baru tadi wujud, nya satu bari wujud. Iya 20 sifat awet-awet lamun sabulan hiji sifat nggak bahasa berarti 20 bulanan. Lumayan lah ngarah nama-nama 20 bulanan. Nah itu saja yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas kekurangannya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Nanti kalau pertanyaan mah sudah ditutup saja, sudah doa, kita ngobrol saja. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallam Muhammad. Allahumma alhimna liman nafahu bi awamir rabbana wa iyyaka warzuqna fahmana lahu bi kaifanuna jika ya arhamar rahimin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumati wa waqtalana bi rahmatika wa anshana hikmataka ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna fahman nabiyina ibda mursain wa ilhama malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.